Дменисы астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбон. Бацӕттӕ йӕ кодтой скъолайы ахуыр-хъомыладон куысты сӕргълӕууӕг Къусраты Анжела ӕмӕ хъомыладон хайады сӕргълӕууӕг Бестауты Ирмӕт ахуыргӕнинӕгтимӕ иумӕ. Бӕрӕгбоны рӕстӕджы ныхас цыд ирон ӕвзаджы нысаниуӕджы тыххӕй, йӕ рӕсугъддзинад ӕмӕ хъӕзныгдзинадыл, ирон поэттӕ ӕмӕ фысджытыл. Ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон баст у Къостайы Ирон фӕндыр 120 азы размӕ мыхуыры кӕй рацыд, уыимӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мадзалы фылдӕр хай дӕр дзырд цыд Къостайы сфӕлдыстадыл. Къоста у ирон адӕмы гени. Уый ирон фӕллойгӕнӕг хӕххон адӕмӕн ахӕм лӕггӕдтӕм ӕххуыстӕ кодта, ӕмӕ махӕн нӕ бон нӕу, ӕмӕ уый иу хатт дӕр рауадзӕм ӕнӕ стыр бӕрӕгбон саразгӕ. Мадзалы кастысты Хетӕгкаты Къостайы, Гӕдиаты Секъайы, Галуанты Людмилӕйы ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Дменисы скъола кӕй ном хӕссы, уый, Икъаты Владимиры ӕмдзӕвгӕтӕ. Махалантӕ, махалантӕ, хъуысы фидӕнмӕ нӕ загъд. Ис нӕ размӕ хорз нысӕнттӕ, ахуыр, амонд ӕмӕ цард. Цас уарзӕм ирон ӕвзаг, уый зӕгъӕн дӕр нӕй. Мады рӕвдыд, мады ад базыдтам дӕуӕй. Фӕлӕ мын мӕ зӕрдӕн ӕхцондӕр басгуыхти мӕ мадӕлон ӕвзаг, ӕз куы хъусон абон ӕмӕ сом дӕр, уый адджын дзырд, уый нӕртон зӕлланг. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбон рауад цымыдисон. Ахуыргӕнинӕгтӕ аив сыххӕст кодтой ирон зарджытӕ, национ кӕфтытӕ, хонгӕ, дыууӕ ӕмбалы кафт ӕмӕ чызджыты кафт. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты ахуырад ӕмӕ зонады кусджытӕ, Цхинвалы районы администрацийы ахуыры хайады ӕмӕ ирон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Мадӕлон ӕвзаг зынаргъ у алкӕмӕн дӕр, уымӕ гӕсгӕ йыл хъуамӕ дзурӕм ӕмӕ йӕ ма рох кӕнӕм, банысан ӕрцыд мадзалы рӕстӕджы. Гаты Владимирмӕ уый бынтондӕр ницы касти цырд ӕвзаджы цур. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тынг раст хъуыды у. Ӕмӕ ахӕм стыр гоймаг цӕмӕй дзура нӕмӕ хъӕуы цырд, ӕрмӕстдӕр ме взаг. Мӕнӕн уый цы взаджы кой кодта, уыцы взагыл мах дӕр хъуамӕ архайӕм ӕмӕ дзурӕм. Мах та архайдзыстӕм дарддӕр дӕр, цӕмӕйдӕриддӕр нӕ мадӕлон ӕвзагыл кусӕм, архайӕм, цӕмӕй йӕ нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр дӕр уарзой, хъахъхъӕной йӕ, уымӕн ӕмӕ уый у ӕцӕгӕйдӕр, куыд загътам, афтӕ не взаг, нӕ хӕзна. Стыр бузныг уын. Ахӕм мадзӕлттӕ уадзын уӕлдай ахъаз сты рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, цӕмӕй йӕ хуыздӕр зоной ӕмӕ фылдӕр дзурой сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ирон ӕвзаг махӕн у нӕ хӕзна, ӕмӕ йын хъуамӕ кӕнӕм ӕмбӕлон аргъ. Часиаты Алинӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон.